Alright guys, selamat datang ke channel Sabar dan Suhaimi. So, guys, kita orang dalam persiapan fasa terakhir. Minggu depan insyaAllah semuanya akan ready. Dan kita akan mula launching untuk produk Shrek Nutrition. So guys, video topik hari ini adalah topik santai je sebenarnya. Video kali ini video yang lebih relax. So, saya tahu ramai sangat yang follow saya sebenarnya adalah newbie kan. Jadi mungkin ada yang tanya, bro, kenapa bro masih pilih untuk stay natural? Kenapa bro tak nak ambil steroid? Ataupun kenapa bro tak ambil SARMs dan sebagainya. Okay, kenapa saya hari ni nak cerita sikit lah kenapa saya stay natural. Okay, pertama sekali kita kena tahu kalau macam korang masuk bodybuilding ni sebab apa. Sama ada korang nak badan korang betul-betul gila-gila ataupun korang nak sihat. Okay, so benda ni sebenarnya terlalu subjektif lah. Dia terlalu subjektif. Kalau nak tanyakan pasal steroid, memang dulu masa saya baru start, memang orang kata cobaan nak pakai steroid tu memang tinggi lah. Orang sekeliling kita nampak budak yang baru start 2-3 bulan angkat weight seberat gila. Kalau orang yang dah 3-4 tahun dekat gym. Jadi steroid ni memang orang kata ada kelebihan dia dari segi strength dan juga muscle recovery. Kalau korang nampak orang pakai steroid ni kalau dekat gym, dia punya train memang gila-gila lah. Dia drop set, dia super set, lepas tu dia intense, angkat berat-berat gila-gila. Lepas tu nampak badan dia memang kembang kan. Jadi itu kelebihan orang yang pakai steroid, dia ada kelebihan dari satu sudut. Tapi satu masalah yang saya dulu masa saya nak cari steroid adalah benda yang selalu bermain di pemikiran saya adalah bab halal. Okay, jadi saya cuba Google steroid dari segi Islamic view. Macam mana pendapat ulama ataupun ustaz-ustaz tentang penggunaan steroid. Jadi bila saya Google ataupun search di YouTube, banyak pendapat-pendapat yang tak jelas bahawa steroid ni boleh digunakan. Terutama steroid ni kalau kita tahu dia tak legal kan, benda yang tak sah di sisi undang-undang. Jadi kalau kita pakai suatu benda yang tak melanggar undang-undang sendiri pun dah tak baik lah kan. Jadi kalau kita nak pakai suatu benda tu, tak ada satu ulama ataupun satu ustaz yang bagi tahu bahawa steroid ni boleh dipakai. Jadi benda tu agak mengganggu di pemikiran saya lah. Jadi benda ni subjektif. Saya nak selamat dari satu sudut dunia akhirat juga kalau boleh kan. Jadi nak pakai steroid buat saya rasa terganggu di pemikiran saya. Jadi steroid dulu saya tahu kat mana beli. Saya dah ada kontak pada nak beli steroid. Tapi saya banyak baca research juga, entah tak tahu kenapa. Dalam hati ni selalu ada rasa ragu-ragu. Jadi saya banyak baca research tentang orang yang menggunakan steroid lah. Jadi banyak research tadi berceritakan bahawa tentang long term effect. Jadi long term effect ni bukanlah lepas setahun pakai. Long term effect ni boleh jadi lepas 15 tahun, lepas 20 tahun. Kadang-kadang ada orang memang takkan ada long term effect. Tapi kalau secara generalnya, long term effect steroid ni memang real guys. Jadi kita tak tahu badan kita ni jenis macam mana. Jadi buat apa kita nak ambil risiko. Jadi saya pun bukannya kompetitor, bukannya bodybuilder yang compete untuk masuk com ke semua kan. Jadi rasa dekat situ nak pakai steroid ni, orang kata manfaat dengan mudarat dia lebih tinggi mudarat lah daripada apa yang saya buat kajian. Okay, tu bab steroid lah. Sekarang kita nak cerita tentang bab SARM. Okay, SARM masa baru keluar, masa hangat pasaran di Malaysia ni. Sama juga saya pun ada banyak baca research juga tentang SARM. Jadi bila kita baca SARM kan, SARM ni dia selalu datang dalam bentuk pil. So sama juga, SARM ni benda yang masih tak jelas dia punya legal status dia masih sangat-sangat sama. Dia berada pada grey area, okay? Itu satu hal. Satu hal lagi adalah tentang SARM datang dalam bentuk pil. Jadi bila dia datang dalam bentuk pil, kita tak tahu pil ni adalah pil yang suitable for vegetarian, benda ni halal ke tak halal. Dia pakai dia punya pil tu daripada babi punya gelatin ataupun tak. Jadi dia orang orang kata tak transparent bab hal yang macam tu. Jadi sama lagi berbalik pada bab agama. Jadi benda tu membuat saya rasa macam tak senang hati lah kan. Jadi macam syubhat. Jadi saya tinggalkan SARM. Tapi kalau misalnya suatu hari nanti SARM tu jadi suatu benda yang legal dan ada status halal dia, mungkin saya akan cuba SARM. Jadi kerana situasi sekarang ni lah, mungkin steroid suatu hari nanti manalah tahu kan, tiba-tiba ada steroid, orang buat macam steroid yang betul-betul legal kemudian halal pula. Jadi itu satu benda yang tak salah. Tapi ketika ada beberapa faktor yang tak jelas, beberapa faktor yang boleh mengganggu kita, saya rasa lebih baik kita tinggalkan ke tepi dulu, buat secara natural dan korang akan dapat juga proses tu, cuma beza lambat sikit lah. Dan korang tak adalah jadi besar macam Ronnie Coleman, Arnold Schwarzenegger. Itu susah nak cakap attainable dari secara natural. So untuk bagi newbie kat luar sana, korang kalau berkawan dengan budak-budak dekat gym, korang make sure
kalau korang betul-betul nak jadi natural, korang kena ikut training orang yang natural. Sebab apa? Kalau korang ikut kawan korang yang tak natural, training dia sangat berbeza dengan orang-orang yang natural. Sebab apa? Korang boleh overtrain. Bila korang overtrain, korang akan susah nak recover dan korang susah nak membesar. Sebab apa? Badan dia lebih senang untuk recover, untuk membesar cepat sebab dia ada kelebihan dengan menggunakan contoh seperti steroid lah. Steroid ni akan boostkan dia punya muscle recovery dan juga muscle growth dia. Ini tak boleh dinafikan, okay? Jadi kalau korang yang memang nak stay natural, make sure korang ikut follow mentor yang natural yang badan jadi, okay? Jangan tengok follow mentor yang natural badan tak jadi. Banyak je orang yang badan natural lawa juga dan orang tu sebenarnya sangat disiplin. Jadi korang make sure korang follow orang yang betul-betul sesuai dengan goal yang korang nak jadi. Okay guys, so video kali ni video simple je tentang natural ataupun tak nak natural. Mungkin ada dekat luar sana korang yang tengok video ni terfikir untuk menggunakan steroid dan sebagainya. Tapi kalau korang perasan, saya beritahu selalunya orang yang pakai steroid, bila dia off steroid, dia off workout, badan dia akan kurus cepat sangat berbanding dengan orang yang saya tengok lah, ini based on pemaktian saya, mungkin ada yang betul ada yang salah lah. Jadi kalau korang tengok pada orang yang ambil steroid, tiba-tiba dia stop steroid dan stop workout, badan dia akan drastically macam korang akan rasa macam tak percaya, tiba-tiba tengok dia dah kurus kan? Jadi sebab saya pernah nampak orang yang macam tu. Dan kalau natural lain lah, kalau natural dia akan kurus juga tapi tak adalah sedrastik macam orang yang on steroid. Tiba-tiba bila dia pakai steroid balik, badan dia kurus tiba-tiba besar gedapak kan. Jadi macam apa jadi kan? Jadi itu kelebihan untuk orang yang pakai steroid lah. Saya bukan benci orang pakai steroid, saya just tak suka orang yang pakai steroid yang suka mengatakan steroid itu selamat. Itu saya tak agree kepada orang macam tu. Kalau pakai steroid pakai, tapi jangan cakap tak apa pakai steroid ni boleh je. Janganlah macam tu. Jadi professional sikit bagi tahu tentang bahayanya pakai steroid secara salah. Benda tu akan boleh memudaratkan korang punya dalaman. Badan lawa tapi tak sihat tak guna guys. So make sure korang stay jaga kesihatan korang. Make sure korang jaga diet, jangan makan benda yang membukan. Make sure kolesterol korang punya tahap darah tinggi, korang punya tahap sugar level korang semua terjaga. Sebab apa? Kita dalam dunia bina badan ni, kalau boleh main purpose dia adalah untuk kita sihat dulu. So tak guna badan kita lawa tapi dalaman tak sihat. Lebih baik dalam sihat walaupun luar tak beberapa cantik. Tapi selalunya kalau dalam sihat, luar pun badan selalunya akan cantik juga. Okay guys, so itu saja. Jumpa dekat video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen dan jumpa korang dekat video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.